Bismillahirrahmanirrahim. War-rabi'atu wal asyruna utawi kang kaping 24. Iku al-khuludu kelanggengan fil jinani ing dalem pira-pira swarga. Wa mujawartur rahmani lan tetanggan kelawan dat kang maha welas. Karomah yang ke-24 adalah keabadian di surga berdekatan dengan Ar-Rahman, Sang Maha Pengasih. Wal khamisu wal asyruna ta'i kang kaping 20 iku al-jilwatu al-jilwatu metune nyawa fisiri ing dalem rahasia, ora dingerteni wong akeh. Liruhihi kedue ruhe wali fayu raju mongko den unggahake apa roh ala malaikatis samawati wal ardi ngatasé malaikat langit lan bumi bil ikrami kelawan mulyaake wal iltafi lan lan welas ya. Memperlakukan dengan lemah lembut itu iltaf. Wal in'ami lan kelawan den paringi nikmat. Bagi rohnya ada keramat yang tidak terlihat, tidak diketahui oleh orang banyak, yaitu bahwa rohnya itu dikeluarkan dari badannya kemudian dinaikkan ke langit diiringkan oleh para malaikat langit dan bumi dengan dimuliakan, diperlakukan dengan lemah lembut dan diberi nikmat. Ya, jilwah itu dari jala. Jilwah itu jala. Jalautu itu maknanya audohtu wa kasyaftu, menjadikan jelas dan membuka. Ya, jadi jilwah itu jadi maknanya mengeluarkan roh itu dari badannya, mengeluarkan roh dari badannya, kemudian diangkat ke langit, diiringkan para malaikat, dimuliakan, diperlakukan dengan lemah lembut, dan dipenuhi dengan kenikmatan. Itu bagi rohnya secara rahasia. Wali badani lan kedua badane wali nalika kapundhut fil alaniyati ing dalem ngedeng secara terbuka diketahui oleh banyak orang, dilihat oleh banyak orang. Bitakzimin kelawan ngegung, bitakzimi janazatihi kelawan mulyaake jenazah wali. Wal muzahamati lan desek-desekan alas sholati ing atase nyalati alaihi ing atase wali. Wal mubadarati lan bersegera menyegerakan ya. Wal mubadarati lan menyegerakan ila tajhizihi maring ngupakara wali.
yarjuna hale padha ngarep-ngarep sapa wong akeh bidzalika kelawan mengkono-mengkono menyegerakan ngarep-ngarep aksara sawabin ing luwih akeh ganjaran wa ya'uddunahu lan padha nganggep sapa wong akeh hu ing zalik nganggep a'zama gunmin ing gedene luwih gedene keuntungan. Sementara itu badannya ketika wafat wali itu dimuliakan jenazahnya, orang-orang berdesak-desakan untuk mensolatinya dan menyegerakan perawatan jenazahnya itu dengan mengharapkan pahala yang banyak dan menganggapnya sebagai keuntungan yang besar kalau bisa ikut merawat jenazahnya wali. Ya. Ada orang datang kepada Siti Aisyah untuk minta nasihat. Dia berkata, "Wahai Ummul Muslimin, Ummul Mukminin, saya ini merasa kok hati saya ini keras, malas ibadah, malas mendengarkan nasihat-nasihat yang baik. Ini bagaimana caranya supaya hati saya berubah?" Siti Aisyah kemudian nasihati, sering-seringlah kamu bertakziah ketika ada orang meninggal. Kalau bisa ikutlah merawat jenazahnya. Kalau bisa ikutlah turun ke liang lahat ketika menguburkannya. Ini dawuh Siti Aisyah, ijazah Siti Aisyah supaya ati dadi lemes. Aku duwe dulur sing dadi mantu. Apa? Kok dadi mantu? Dadi iku ponakane Mbah Nip. Ponakane Mbah Nip ning Krapyak. Asmane Mas Wawi. Nawawi. Mas Wawi iku wonge seneng guyon, angger kepethuk guyon sembarang kali. Lho kerep guyone kerep saru barang. Jenenge wong seneng guyon. Angger kepethuk wong jak guyon. Mas Nawawi. Kapundhut isen enom umur 40-an kapundhut. Jadi gerah terus koma, sakit kemudian koma selama berhari-hari, lebih dari seminggu. Nah setelah koma berhari-hari itu, koma dalam keadaan koma, itu tiba-tiba bangkit, duduk, jenggelek, terus bengok, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, buat terang-terangan, bengok nanti kaget kabeh di rumah sakit itu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, terus blek letakane kapundhut. Wah itu dadi rame kabeh. Kapundhut itu koma berhari-hari kemudian bangun hanya untuk mengucapkan kalimat thayyibah itu kemudian langsung wafat. Nalika
arep dimakamkan wong akeh do kumpul iku. Kiai Jirjis nangis, Kiai Jirjis Ali putrane Kiai Ali Maksum. Nangis. Ora nyono ya. Wawi kok akhire umure kok ngono ya. Dekne ku gawene senengane guyon tapi kok akhire umure padahal kan koma. Wong koma itu kan tidak bisa mengendalikan diri dalam keadaan tidak sadar. Sehingga yang keluar dari ucapan yang keluar darinya itulah ucapan yang naluriah, yang tidak dipikir. Tiba-tiba keluar begitu saja. Itu tidak mungkin kalau bukan karena selama ini Wawi itu walaupun suka bercanda, tapi yang ada di dalam hatinya terus-menerus adalah La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Bayangkan kalau kita ini, hati kita itu isinya yang enggak-enggak. Terus dalam keadaan tidak sadar, yang keluar adalah apa yang selama ini ada di dalam hati kita. Karena kita ini kan banyak hal yang tergerak di dalam hati kita ini yang kita tidak ungkapkan. Karena kalau kita ungkapkan malu kita. Wow, komproh-komproh kabeh ngene. Bayangkan kalau nanti dalam keadaan tidak sadar seperti itu keluar yang begitu, alangkah malunya kita. Kata Kiai Jirjis. Ya. Aku tahu nunggoni lorong niku digegar otak. Garuta kemudian dia harus di rumah sakit selama berminggu-minggu karena garuta itu. Kemudian harus mengkonsumsi obat-obatan. Nah karena dampak dari perawatannya itu membuat dia kehilangan kontrol atas pikiran. Ngomongnya gak kena aku tunggu yuk tak tunggu. Bosok saru-saru barang wis metu kabeh aku tunggu yuk nunggu. Karena tidak sadar deh. Jadi tidak bisa mengontrol apa yang diucapkan. Ya. Ning Krapyak itu kan wakeh mahasiswa. Kadang-kadang ono mahasiswa diparani kancane wedok. Mahasiswa diparani kancane wedok ning pondok. Lah nek ana bocah wedok mlebu pondok ngono iku wong bocah-bocah liyan do bengok-bengok kabeh. Paket. Biasane ngono. Lah iki sing lara sing tak tunggoni iki mau. Tunggon pas sakit kan ning sal. Ning sal kan ono pirang-pirang macane yo. Apa ora ning gone ruang VIP ora sal biasa. Bareng ngono ya dene setengah sadar ngono, bareng ngono ana wong wedok-wedok ana untuk teko niliki pasien liya. Ana wedok mlebu dene ngerti terus langsung buka paket. Mergo ora sadar. Jadi ya kita harus perhatikan apa yang selama ini tergerak dalam hati kita itu. Kan bisa keluar begitu. Ya. Aku itu Mas Wawi itu kapundhut iku sing ngedusi aku dhewean. Aku dhewean sing ngedusi. Dan aku merasakan sejak itu uripku berubah. Bar upakara Mas Wawi aku menjadi orang yang berbeda sama sekali. Insyaallah mergo barokah Mas Wawi. Allah. Naam.
Wasadisatu wal isruna ta kang kaping 26 iku al amanu aman selamat aman min fitnati su'alil qabri saking fitnahe pitakon kubur wa talqinus shawabi lan den tuntun jawab kang bener Faya amanu mongko aman sapa wali min dalikal hauli sange mengkono-mengkono kesusahan. Takone mungkar nakir iku. Jadi aman dari fitnahnya pertanyaan kubur dan dituntun diberitahu jawaban yang benar. Kita itu selama ini mendengar mungkar nakir itu kan malaikat yang menakutkan. Karena akan beri pertanyaan-pertanyaan yang menentukan di kubur nanti. Kalau tidak bisa jawab ya koprok mungkar nakir ya, tapi ya gitu-gitu itu lihat-lihat mayitnya itu siapa. Mayit bajingan padahal gepui macam tapi ini mayit kiai bosok ya terus man rebuka mesti orang mayit pamane kiai Maimun mosok ya man rebuka orang rawani malah ngaten mesti sewu kiai saya cuma menjalankan tugas. Ngono. Nanti pertanyaannya ya itu man rabbuka, tapi jawabannya ya Allahu Rabbi itu ya. Orang arawani galak-galak, ngedan apa malaikat. Wani-wani koyo Ki Wahab Hasbullah barang orang ngarawani Ki Wahab sak durunge kapundhut rembugan karo Israil dhisik kok. Sawani. Mbah Bisri malah nang. Aku ku sok ben nek mati mosok ditakoni man rebuka ngono. Mbah Bisri Mustofa. Aku takoke man rebuka ngono ya malaikate tak padun. Sampeyan gak ngerti aku kiai ta piye. Aku mbok takok sing rada angel sithik bet-bet alfiyah ta apa kowe. Iki saiki malah ana nganu. Wong do ngomong Gus Dur nganti seprene durung ngantek diparani mungkar nakir. Mergo sareane ora tau sepi. Diganti-ganti mungkar nakir teko nek sareane tinggal lunga wong akeh sepi. Mungkar nakir teko. Sareane Gus Dur kalau dikubur nganti seprene ora tau sepi. Tunggu di wong terus mungkar nakir murah-murah kok isih ana wong ae. Nanti saiki gak ditakok-takoki. Padha suwe-suwe yo terus cegah wis gak lah. Allah kirim. Ya, wasabiatu wala isruna ta kang kaping 17 iku tausiul qabri den jembarakene kuburan. Wa tanwiruhu lan den padangine kuburan. Fayakunu mongko ana sapa wali iku fi raudhatin tetep ing dalam sawijining petamanan min riyadil jannati saking pira-pira petamanan di swarga. Ila yaumil qiyamati tumeka maring dina kiamat. Diluaskan kuburnya dan dijadikan bercahaya kubur itu sehingga di dalam kubur itu dia sebetulnya pada hakikatnya
sedang berada di satu pertamanan di antara taman-taman surga dan terus berada di situ sampai hari kiamat. Nah, orang kok tidak diluaskan kuburnya, itu gimana dia mau kerasan nunggu kiamat itu loh. Kita tidak tahu ini kiamat masih berapa puluh ratus ribu tahun lagi, tidak tahu. Itu yang wafat dari generasi-generasi yang dulu itu harus menunggu berapa lama menunggu kiamat itu. Ya, kalau kuburnya tidak dijadikan nyaman, gimana mau kerasan nunggu itu? Pasti tidak kerasan. Nah, wali-wali Allah ini diberi nikmat supaya walaupun menunggu itu kerasan, jadi tidak terlalu gelisah karena diluaskan kuburnya dan dijadikan bercahaya, dijadikan salah satu taman di antara taman-taman surga, kuburnya itu. Ya, jadi orang di alam barzakh itu diberi icip-icip itu apa sebenarnya icip-icip? Nek ngicipi ya mencicipi ngono, tapi icip-icip bahasa Indonesia ada apa ora icip-icip. Ya. Jadi dia mencicipi nasibnya di akhirat pada saat di alam barzakh itu. Soal icip-icip ini harus lucu. Kiai Maimun Jubair itu setiap tahun bertahun-tahun sudah sejak lama. Saya tahu sudah sejak tahun 90-an itu sudah tahu. Kiai Maimun Jubair itu setiap tahun istiqomah berangkat haji dengan cara apapun. Kalau ndak ada ONH, ya terus nyari visa ziarah, visa apapun supaya bisa berangkat ke sana untuk berhaji. Nah, suatu ketika itu mau berangkat haji nyari visa sulit, visa ziarah sulit, visa apa sekarang ada istilah visa furoda itu di luar ONH nggak ada. Akhirnya dapat itu visa pekerja musiman. Di Saudi itu memang berikan visa kepada khusus untuk orang-orang yang bekerja di sana selama musim haji, karena ada banyak warung-warung dan lain sebagainya yang buka hanya selama musim haji. Kiai Maimun berangkat ke sana dengan visa pekerja, mendarat di Madinah. Lah di imigrasi petugasnya bingung, ini kok orang setua ini kok masih mau bekerja apa ini? Akhirnya Kiai Maimun dibawa ke ruangan khusus untuk diinterogasi. Kiai Maimun ditanya macam-macam, ya ndak berani jawab, soalnya nek jawab kan konangan fasih cara Arabe konangan nek ngapusi. Kiai Maimun semenengae sabar-sabar ibu ora ngerti. Nganti suwi sampai akhirnya ada santrinya Said Muhammad bin Alawi Al-Maliki yang memang ditugaskan untuk menjemput Kiai Maimun itu. Nunggu di bandara lama sekali kok enggak keluar Kiai Maimun sampai berjam-jam. Akhirnya dia terus nekat masuk nyari, nanya-nanya nyarian, tahu Kiai Maimun itu sedang di apa namanya ya di semacam ditahan di ruangan khusus itu. Dia masuk situ, ini saya mau menjemput ini.
saudara sayang. Terus akhirnya santrinya Said Muhammad ini yang diinterogasi, lu apa betul ini mau bekerja di sini? Memang iya katanya. Karena visanya visa pekerja. Kerja di mana? Kerja di matam, kerja di warung makan. Katanya. Lu setua ini mau bekerja itu disuruh kerja bagian apa? Kata santrinya Said Muhammad, bagian icip-icip. Bagian icip-icip. Ya, yang ahli surga yang ngicipi surga di alam barzakh itu, yang ahli neraka yang ngicipi neraka. Nah, oh ya bilang. Oh no. Pegawai bagian icip-icip. Nek pabrik rokok itu ono. Malah bayarannya larang. Ahli tukang ngambus mbako itu ono. Tukang ngambusi mbako. Mbako apik, mbako iki ono. Naam. Wasabi'atu wal isruna wasaminatu wal isruna tawi kang kaping 28 ya. Sabi'atu apa saminatu? Sabi'atu ya. Saminatu ya. Kang 28 iku ina suruhihi wa nasmatihi. Den ayem-ayemi ruhe wa nasmatihi lan ya ruhe. Nasmah itu juga maknanya sama, ruh. Nasmah itu nafsu ruh. Den ayem-ayemi ruhe ya, wa ikramuha lan den mulyaake ruhe. Fatu ja'ala maka den dadekake apa ruh iku fi ajwa fi tairin tetep ing dalam pira-pira jerone manuk khudrin kang ijo ma'al ikhwani sertane para dulur as-sholihin kang soleh-soleh kabeh, para kanca kang soleh-soleh kabeh, farihina kahale bungah kabeh, mustabsyirina tur den bungahake kabeh bima kelan barang atahum kang marengake hum ing para wali sapa Allah Gusti Allah min fadlihi saking peparinge Allah. Kisah hadis Nabi ini bahwa orang-orang yang syahid, syuhada itu itu ditempatkan di dalam badan burung-burung hijau yang berterbangan di sekitar arsy dan bersarang di sekitar arsy. Itu yang dimaksud ayat tentangnya wala tahsabannal ladzina wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillah wala tahsabannal ladzina qutilu fi sabilillah amwata bal ahyaun inda rabbihim yurzaqun. Jangan kamu kira bahwa orang-orang yang terbunuh dalam jihad fisabilillah itu mati, mereka itu hidup di sisi Allah dan diberi rezeki. Ini roh mereka ditempatkan di dalam burung-burung hijau yang berterbangan bersarang di sekitar arsy. Wa tasi'atu wal isruna ta kang kaping 29 iku al hasyru den kumpulake fil izzi ing dalam kemuliaan wal karomati lan ya kemuliaan min khilalin bayane saking pira-pira penganggu wa tajin lan mahkota wa burokin lan burok. Sesudah ketika dibangunkan dari kubur itu dimuliakan, diberi kemuliaan
dan kekeramatan dengan pakaian-pakaian kebesaran dan mahkota dan disediakan buruk sebagai tunggangannya. Wastalasuna teng kaping 30 iku bayadul wajhi, putihe wajah, wa nuruhu lan cahayane wajah. Wajahnya nanti cerah dan bercahaya di hari kiamat. Qala Allah Ta'ala ketika sapa Allah Ta'ala wujuhun yawma idzin nadiratun ila rabbiha nazirah. Utahe pira-pira wajah yauma idzin ing dalam dina iku nadiratun mencorong tur ila rabbiha maring pengirane wujuh naziratun nyawang. Wajah-wajah mereka pada hari itu bercahaya cemerlang memandang kepada Tuhannya. Waqala wujuhun yawma idzin musfiratun dhahikatun mustabsyirah. Wajah-wajah itu tapi pira-pira wajah iku yauma idzin dalam dina iku musfiratun padhang, dhahikatun tur mesem, mustabsyiratun tur bunga, guyu tur bunga. Wajah-wajah para wali pada hari itu cerah, mereka tertawa gembira. Wal haidiyatu wal salasuna ta kang kaping 31 ku al amnu aman min ahwali yaumil qiyamati saking pira-pira susahane dina kiamat. Qala Allah Ta'ala iki sadurunge iki lho ngape ammai yati aminan iki sadurunge iki ngono. Afamay yulqa ya afamay yulqa finnari khairun ammay ya'ti aminan yaumal qiyamah ngono. Ana ta wong-wong kang den uncalake dalam neraka iku luwih apik apa aman utawa wong yakti kang teka sapa man aminan hale aman yaumul kiamatin dalam dina kiamat, dalam diberi aman dari segala macam bahaya dan kesusahan hari kiamat. Wastaniyatu wasalasuna utahe kang kaping 32 iku alkitabu nampani kitab bil yamini kelawan tangan tengen. Wa minhum lan iku setengah saking aulia manutae wong kafa ya kufia kang den cukupi sapa man alkitab ing kitab roksan babar pisan. Artinya apa? Tidak perlu berurusan dengan catatan amal. Kitab ini yang dimaksud kitab ini adalah catatan amal. Kalau menerima catatan amal dengan tangan kanan berarti catatan amalnya baik. Kalau menerima dengan tangan kiri berarti catatan amalnya jelek. Nah ini jelas para aulia ini menerima catatan amalnya dengan tangan kanan. Bahkan ada yang nggak usah berurusan dengan catatan sama sekali. Tekon ngenteni catatan. Lho catatannya pun ya. Terus rasa kitab-kitaban. Ada yang begitu. Wasalisatu wasalasuna utahe kaping 33 iku taisirul hisabi den entengakene hisab. Hisabnya ringan. Hisab ringan iku piye? Hisab ringan itu ya
apa namanya hisab yang tidak terlalu yang tidak mendetail. Ya. Ya umpamanya misalnya ya kamu hidup 60 tahun, oh, ternyata ini lebih banyak pahalamu daripada dosamu. Udah sana-sana. Menurut itu hisab ringan. Nek hisab sing berat didelok kowe dina iki tau nglakoni jam sakmene nglakoni ngene bangsa ngisi-isini kabeh. Hisab yang berat. Hisab ringan begitu itu. Nah, ini ternyata lebih banyak pahala dari dosanya. Sudah sana. Itu hisab yang ringan. Ya. Wa minhum lan iku setengah saking auliya man ta wong layu hasabu kang ora den hisab sapa man aslan babar pisan. Ada yang tidak dihisab sama sekali. Itu tadi terus langsung. Warabi'atu salasuna ta kang kaping 34 iku siklul mizani abote timbangane ganjaran. Wa minhum lan iku setengah saing auliya man ta wong layu qafu kang ora dendek sapa man lil wazni krana arah nimbang aslan babar pisan. Ya, timbangan kebaikannya lebih berat, bahkan ada yang tidak usah ditimbang sama sekali, terus digori hisab itu. Wal khamisatu wasalasuna tengah 35 iku urudul haudi. Nekani telaga anan Nabi sallallahu alaihi wasallam ingatasi kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Payasrabu mongko ngombe sapa wali syarbatan ing saombenan layazmau kang ora bisa ngorong sapa wali ba'da ing dalam sause syarbah abadan dalam selawase. Datang kepada telaga milik kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kemudian minum dari telaga itu dengan satu teguhan yang membuatnya tidak lagi merasa dahaga sesudah itu selama-lamanya. Ya, biasa gue tibaan hauduka sofil mubarrad wirduna yauman nusyuri. Wasadisatu wasalasuna utai kang kaping 26 iku jawazus sirati ngliwati wat ya siratal mustaqim iso ngliwati wat wan najatu lan slamet minan nari saking neraka hatta anna minhum sehingga sedune iku setengah saking auliya man wong layas mau kang ora krungu sapa man hasisaha ing desisane neraka, swara genine neraka. Wa hum hale utawi auliya fima ing dalam barang istihad kang seneng apa anfusum pira-pira awak dhewe ne auliya iku khaliduna langgeng. Wa tukhmatulan den pateni lahum kedue auliya apa annaru neraka. Selamat ketika melewati Shiratal Mustaqim. Bahkan ada yang sama sekali tidak mendengar suara desisan neraka itu dan mereka berada dalam keadaan nyaman selama-lamanya. Bahkan ketika mereka melintas neraka itu sementara dimatikan dulu, off dulu, setelah lewat baru on lagi gitu, untuk menghormati wali yang lewat ini. Wasabi'atu wassalasuna kang kaping 17 iku asyafaatu duwe hak syafaat
fi arosatil qiyamati dalam pelatarane kiamat. Nahwan kelawan apa madani min syafaatil anbiya'i saking syafaati para nabi wa rusuli lan para rasul. Di pelataran kiamat nanti diberi hak untuk beri syafaat sebagaimana para nabi dan para rasul. Artinya apa ya? Bisa menyelamatkan siapapun yang dia mau. Kalau ada misalnya orang yang dia cintai yang menghadapi bahaya pembalasan di hari kiamat, dia bisa memberi syafaat, memohonkan ampun dan akan diterima syafaatnya oleh Allah Subhanahu wa taala. Wasaminat wasalasuna kang kaping 28 iku mulkul abadi, kerajaan keabadian fil jannati dalam swarga, keraton yang abadi di dalam surga. Wa tasi'atu wasalasun ta kang kaping 29 iku ar-ridwanul akbar, ridho kang paling agung saing ngarsane Allah Subhanahu wa taala. Wal arba'una tang kaping 40 iku liqa'u rabbil alamina, ketemu pangerane alam kabeh, yaiku ilahil awwalina, pangerane wong-wong biyen, wal akhirina lan wong-wong akhir, bila kaifa kelawan tanpa kinaya ngopo, jalla hale moho agung ngopo jalaluhu keagungane pangeran. 40 bertemu dengan Tuhan sarwa sekalian alam, Tuhannya semua makhluk dari awalnya dulu sampai nanti dengan cara yang tidak bisa digambarkan. Bila kaifa ketemune piye mbuh, tidak bisa digambarkan. Na'am wallahu a'lam.